Alah, Kin. Alah, bangun tak lo. Patut lai. Alah, alah, buang aia lo. Yo. Lah. Lah, lah. Gampang. Bara buah dek nak tu dek, Kel? Lai, ciek, pai makan eh, dek simpai. Masak lah, Kel. Lah? Malam hari, Kel, lah. Lapa dek nak. Iyo. Dewan masak mi kira buek paku nak. Ya. Pokoknyo lah, Bang. Bagiliang ado, Bang, lah. Yo, giliang ko. Ado alai. Tadi itu ado, Gel. Oh, kamu. Oh, ngambil dah gua. Lah pernah makan sama duo, ah? Lah, lamak pernah. Ye, lamak lah, Kel. Eh, tapi, Bang. Sekarang, ya. Dah. Makan, Kel. Ado ambiak lamo. Ya, ambiak lamo, Long. Lamak kan, Madang. Lah pernah makan bukik ang niko ko, yo? Kali ko, yo. Cari sia, Dang. Buek sambal duo, Dang. Pakai mi. Mi campur lo paku, Dang. Ma tarang ambiak ka? Langka kan niko mah. Tambah teh, banyak, banyak lah, banyak apa? Tak ciri padi ang ko. Oh, lang. Dah nak ngonang doh. Wow. Tak mista. Mista. Mula ni, kau dah orang. Dah bakucak. Dah kuah. Nyo lah. Yo, kuah paku eh, mi eh. Ngek, Kel. Paku eh, ba. Cuba lah paku tempe wah. Ah. Makan lai. Ni sendok kan, nak? Jarang lah sendok makan, ah. Yo, cubo bismillah kan lo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Anak danga dian dah nyatuh. Kudu yang makan dian, awak lai obek-obek katan yang kalau ado kulik, eh. Kanya pado nangkil lah. Ngantuak tu urang lah. Tangkih urang sa. Lalok urang lu bagai lah ka kantin, wak. Anak danga dian tu deh. Ah, urang tu makan ciliang wak. Kok bang lalok sudah kau? Ado lalok bang tu. Anak danga deh. Ya, sampai pagi elok lah. Indak, santai. Ngantuak tu urang dah. Anak danga tu deh. Kan nak takuik surang dah. Indak, bang ni. Lah, lalok lu ah. Oh, tu dia ni. Oh, tu dia. Oh, tu dia. Oh, tu dia. Gua nyapu kan. Aduh. Ah, pijak aku, ya Allah. Oi, kok ado durian ko? Deh. Dah gadang ah. Lezatlah saya. Deh. Astagfirullahaladzim. Padam HP. Maleh. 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 Alhamdulillah. Ado lai buek senter mah. Indak, kalau kalam takuik ni. Boleh, boleh. Ah, unggun padam mah. Boleh, boleh. Boleh. Boleh, capek lah. Boleh. Boleh, kami nak melalu apa dah. Kita jumpa. Eh, ya, ni itu kayu sorang ah. Eh, mati ya. Astagfirullahaladzim. Aduh, ya Allah. Aduh, ya tu cek lai, wah. Aduh, ya Allah. Mati lah. Apa ya? Oh, mak ka rumah, mak lah. Ah. Lezat. Di bawah ni lah. Eh, mana patah lah, durian tu siak. Barani ko. Lamo lagu eh. Padi tapa, wah. Nyo makan je lo. Kasian teh. Nyo makan eh, kasian karo. Makan je lo. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tajam dulu. Andi, andi, ya Allah. Woi, pagi makan durian, Dang. Yo, lapa, abang mau padang jago, Bang. Badan ang kau durian ang makan lagi. Abang, ya. Ulah. Langsung ke mana? Wah, terus. Kumu-kumu, Bang, lo. Woi. Potong deh, aku nak potong lah. Tadi je. Dia mata ngantuk nah, ya. Lo ada jago doh. Bang.